Hai, perkenalkan, nama saya Elsa Lara Cecilia Boru Ginting Suka dengan NIM 0512210096 dari S1 Farmasi Fakultas Kesehatan Universitas Ngudi Waluyo. Saya di sini akan membuat video edukasi mengenai penyakit batuk. Apa sih batuk itu? Batuk adalah suatu bentuk pertahanan tubuh ketika terjadi hambatan atau iritasi saluran napas. Tujuannya adalah untuk membersihkan saluran napas dari sekret atau dahak, benda asing dan zat lain, sehingga dapat kembali bernafas secara normal. Ada 3 jenis batuk. Yang pertama, batuk kering, tidak menghasilkan dahak dan sering terasa gatal di tenggorokan, biasanya terkait dengan alergi, infeksi virus, atau iritasi. 2. Batuk berdahak menghasilkan lendir atau dahak, umumnya disebabkan oleh infeksi seperti flu, bronkitis, atau pneumonia. 3. Batuk kronis, batuk yang berlangsung lebih dari 8 minggu pada dewasa atau 4 minggu pada anak, bisa disebabkan oleh asma, GERD, atau penyakit paru obstruktif kronis atau yang disebut PPOK. Apa aja sih penyebab batuk? Batuk dapat disebabkan oleh berbagai faktor seperti 1. Infeksi virus atau bakteri, misalnya flu, pilek, atau pneumonia. 2. Alergi atau iritasi seperti debu, asap, bulu hewan, serbuk sari, dan polusi. 3. Penyakit kronis seperti asma, bronkitis, atau TBC. 4. Iritasi akibat asap rokok, polusi udara, atau bahan kimia. 5. Reflux asam lambung atau GERD yang menyebabkan asam naik ke tenggorokan. Penanganan batuk melalui terapi farmakologi. Yang pertama, batuk produktif atau batuk kering. Gunakan obat batuk yang sesuai seperti obat antitusif yang mengandung dextromethorphan, contohnya Activate, Vic Formula 44, Sanadril DMP, dan Difeniramine, Micodril, Meloxicryl, Icadril DMP. Dan di samping ini contoh-contoh obat untuk batuk kering yang bisa digunakan. Yang kedua, batuk non-produktif atau batuk berdahak. Gunakan obat batuk yang sesuai seperti obat yang mengandung ekspektoran, contohnya obat guaifenesin, glyceril, guanicolat, dan yang mengandung mukolitik, contohnya Borhexin, oxalamin citrat, N-acetylcysteine, dan carbocysteine. Dan di samping ini contoh obat-obat batuk berdahak yang bisa digunakan ketika mengalami batuk berdahak. Yang ketiga, batuk kronis atau berat. Periksa ke dokter untuk mencari tahu penyebabnya. Pengobatannya tergantung pada diagnosis, misalnya antibiotik untuk infeksi bakteri, antihistamin untuk alergi, atau bronchodilator untuk asma. Penanganan batuk melalui terapi non-farmakologi. Yang pertama, minum banyak air untuk membantu melonggarkan dahak. 2. Konsumsi madu untuk dewasa dan anak di atas 1 tahun untuk meredakan tenggorokan. 3. Gunakan humidifier untuk menjaga kelembapan udara di ruangan, terutama di malam hari. 4. Beristirahat dengan posisi kepala lebih tinggi. Tidur dengan kepala lebih tinggi dari tubuh menggunakan bantal tambahan untuk mencegah batuk yang sering terjadi saat berbaring. 5. Garam larut untuk berkumur. Larutkan setengah sendok teh garam dalam segelas air hangat dan gunakan untuk berkumur, membantu meredakan tenggorokan yang meradang atau gatal. 6. Jauhkan diri dari asap rokok, debu, polusi, dan wewangian yang kuat karena dapat memicu atau memperburuk batuk. Pencegahan batuk. 1. Jaga kebersihan tangan untuk menghindari infeksi. 2. Hindari paparan asap rokok, polusi, atau iritan lainnya. 3. Tingkatkan daya tahan tubuh dengan pola hidup sehat seperti makan bergizi, cukup tidur, dan olahraga. 4. Gunakan masker di lingkungan berdebu atau selama musim penyakit. 5. Cegah alergi, misalnya dengan menjaga kebersihan rumah dan menghindari pemicu alergi. Apa aja sih dampak batuk pada lingkungan sekitar? Yang pertama, batuk yang disebabkan oleh infeksi seperti flu atau TBC dapat menular. 2. Penting untuk menutup mulut dan hidung saat batuk menggunakan tisu atau siku bagian dalam, dan segera mencuci tangan. 3. Hindari batuk di tempat umum tanpa perlindungan agar tidak menyebarkan penyakit. Kapan harus ke dokter? Segera
disertai darah, sesak napas, demam tinggi, atau penurunan berat badan drastis. 3. Batuk menyebabkan gangguan tidur atau aktivitas sehari-hari. 4. Terjadi pada anak kecil, orang lanjut usia, atau orang dengan kondisi kesehatan kronis. Dengan memahami informasi ini, masyarakat dapat lebih sadar akan pentingnya menjaga kesehatan pernapasan dan pencegahan penyebaran penyakit melalui batuk. Sekian video edukasi yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton dan melihat video edukasi ini. Jaga kesehatan ya semuanya, karena kesehatan itu penting sekali bagi kita dan sehat itu mahal.